Back we are with the chain making. Aquí estamos otra vez con la cadena y cómo se unen los partes que hemos hecho de la cadena, cómo juntarlo. Pues la misma manera lo vamos a hacerlo. Entonces, tomando los dos últimos unidades, vamos a poner this link we're going to put through both, así. ¿Qué digo? Así. Ya, like that. Then you're going to close this up, same as before. Checking from the top that you're lined up, alineado desde arriba y del lado. Si hay un hueco no funciona. Ahora, dejando caer las dos partes, pintamos la junta con flujo. Paint your joint, paint your little bit of solder, pinta tu trocito de soldadura with flujo as well, lift it up, lay it on the joint, mantengan las pinzas muy limpias, si no, es imposible poner el trozo de soldadura y ya vamos adelante como antes, cogiéndolo ahí abajo con los puntos de las pinzas. Venga, calentando despacito para el alrededor primero para no darle susto que se va a saltar, y ahora los dos hombros hasta que llega la fundición. Aquí está la junta. Something I mentioned in English, una cosa que he mencionado en el otro video en inglés era, una vez tu plata está rojo vivo es muy blanda, entonces no tiene que cogerlo con demasiada fuerza con las pinzas porque se va a squish. La palabra en español no sé, va a deformar la plata muy fácilmente. Si llega rojo vivo y está apoyándolo con demasiada fuerza, entonces intenta calentar solamente la parte arriba donde va a hacer la junta. Vale, espero que era una gran ayuda por todos los aficionados y hasta luego. See you later. Bye bye.